بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني في الله, ehónor zomanar maze añárar bútore hodún ciz de asé, birazi zargói. Iín óilde 11 guccí taalluk. Ér bútore sasain, zeçain, dadain, dadiyain, fuain, muiyain, mouain, iínor izzot eteram homi giyói, iínor hók añára bere no zeni, hók tarár gún dito no sai. Subhanallah. Iín ekkán dhoóñr hosúri. Ze honó guccír maze, ze honó góror maze, ze honó femlir maze, iínor zate taalluk siri beraiyé, ibá horhor bad dilla zora zora. Ikhwani fillah, guccí hoó de ibá bone de hondilla, femli hoó de ibá, aila hoó de ibá bone de hondilla, baf ma asé, bái boinain asé, sasain zeçain asé, fuain asé, mouain asé, muiyain asé, ar ítarar fuain ókkol asé, iín beggún miliyaré uggúa femli boniya. Ítara mili zuli tákile tarár kimot bare, tará tuañ goró, tarár háibot táke decór maze. Manúic ókkole beggúne ítararé izzot ehteram goríbo. Biya cádi goríbar cómot héndilla manúic tuwa. Guccí berador bála, nosol bála, iín tuwa. Zodi sira sira óile kiyólla, ítarar háibot no táke, kimot no táke, manúic ókkole biya cádi goríbar cómot taráre biya cádi dito no sa, taráttu ainto no sa. Yián maruf, beggúne hoi faro. Étolla buliyaré córiyote beci ki goijjé, guccí beradori mili mili tákibolla hoiyé. Iín loi honó fohór goríbolla no, hoziya dibolla no. Ki goríbolla? Ekkán de asé somaj bonibolla, ekkán gór bonibolla, ekkán femli bonibolla, manúic cánti tákibolla, dec torokki óibolla, unnoti óibolla buliyaré. Yar baade ya ikhwani onora só, modú fuk ókkol, modú fuka, beggúne hoi añára fuk. Ítara mili zuliyaré honódin ektelaf no gorí, hoziya hondol no gorí, uggúa tarár amir zibá asé, ibár hotár matá matá giyé de, aziya taráttun din nile modú ói giyé goi, fura duniyar manúic ókkol ín loi istifada goré, ín loi faida goré. Allah tabaraka wa taala ye añáráre héndilla modú fukor dóilla guccí ókkol boniyaré tákibolla toufik douk. Zodi añára héen gorí mili zuli táki dile añáráttu modú nilibó, añáráttu bála bála haz nilibó, dhoóñr alem nilibó, elómdar nilibó, manúic ókkole laf gorí fare de, faida gorí fare de, decóre torokki gorí fare de, unnoti gorí fare de, hé manúic ókkol añárar bútottu nilibó. Yar baade ya ikhwani, Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا." Añárar bútore murubbi táke, dada táke, sasa táke, zeça táke, iínor añára izzot no gorí dile Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mana tákim. Rosulor torika no, ei murubbire ehteram no gorón, gurare dua, guralla dua no gorón. Yián Rosulor torikar bútore nai. Hámaha ki gora foribó, taralla dua gora foribó, murubbi ókkolor izzot ehteram gora foribó. Yar baade al-am, sasa zibá asé, endilla muain zibá asé, iínor de asé, makana asé, mortoba asé. Sasa hoó de ibá bafor zagar maze, muain adde muiyan hoó de maar zagar maze. Tóile sasain, fuain, iín bafor zagar maze ehteram o takdir gora foribó. العم صنو الأب. Ibá Buhári Muslimor maze asé de hádis. العم صنو الأب. Yáni bafor zagar maze. Bafor zagar maze zodi sasa ódde óile, tóile sasa ibár hók asé de no nai? Sasa ibáye honikka no tákile miras ó fato. Sasa ibáye honikka no tákile, fuain no tákile, tuáñr baf ma no tákile, bou no tákile, miras ibáye faibo tuáñr malottún. Tóile e sasa, endilla fuain, iínore izzot gorón, ehteram gorón, aza gorón, sa sita gorón, ítarar de asé hádiya wagaira don. Iín zodi ma bafor de asé kiyór bútore? Ehsánir bútore. Ma bafore ehsáni goittó hoiyé, ma bafore sa sita goittó hoiyé. Ma bafor ziín egana gottor asé, ítarare sa sita gorón, ó zodi ma bafor ehsánir bútore. Allah tabaraka wa taala añáráre ki hoiyé? واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. E al-amam, tóile iín arhamor bútore, nosobor bútore, ítarar loi taalluk gorón, ítarar loi, ítarare izzot ehteram gorón, iín de asé córiyotor ekkán order, amor zodi no gorí dile iínor maze saza asé, azab asé, ar de asé duniyar maze ocánti asé, duniyar maze gurbot asé, bout dhilla perecani asé. Ikhwani fillah, zodi añárar bútore sasain, zeçain, fuain, mouain, muiyain gorib táke dile, añárattú mal doulot táke dile, ítarare sa sita gorón, yiáno córiyot. Ítarare sa sita gorón, yiáno ódde córiyotor bútore, yiáno córiyotor ekkán orderor bútore. Ikhwani fillah, bout maincé iínore de asé, iín loi gali gore. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, الخالة بمنزلة الأم. Ibá Buhári Muslimor maze asé, khala hoile, yáni muiyeri, héndilla muain, muiyain, iín maar zagar maze, الأخوال والأخوات من جهة الأم من الأرحام الذي يجب وصلهم أو صلتهم. E muain, muiyain, iínor de asé taalluk gorón, sa sita gorón, ehsáni gorón, ziyarot gorón, taralla dua gorón, iíno córiyotor amoror bútore, orderor bútore. Toi uggwá sahabi Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé, "Ya Rasulallah, añí ekkán dhoóñr guná goijjí, إني أذنبت ذنبا عظيما فهل لي من توبة؟" Añí ekkán dhoóñr guná goijjí, ya Rasulallah, añí ehón toba goillé kobul óibo né? Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Naam, tolla toba asé." Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "هل لك من أم؟" Tuáñr ma asé né? قال: لا. قال: فهل لك من خالة؟ Toi tuáñr mui asé né? قال: نعم. قال: فبرها. Tuáñr muir de asé ki goró? Ehsáni goró, hédmot goró. Yián tobar bútore. Ma bafor hédmot gorónor zoriya guná beci maf ói zagói. Yián ekkán de asé de tobar bútore. Yar bade, ya ikhwani fillah, ya ikhwani fillah, zetarattún Allar uore iman asé, ahérator dinor uore iman asé, e gana gucír taalluk gorí tará juçai raké, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Endilla, ya ikhwani, ziyarot gorón, ziyarot gorón, bafor fuañijja, maar fuañijja, bafor egana, maar egana, iín ma bafor ehsánir bútore. Ma baf mori giyé goi, duniyair maze nai. Tóile añár egana gucír héçe ziyarot goittó zon, taráre saásita gorón, iín ma bafor ehsánir bútore. إن من أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Iín Muslimor maze asé de hádis, yani بعد موت الأب, ó ma mori giyói, baf mori giyói, ítarar zin egana guccí asé, bafor maar, ínore zaiyóre ziyarot gorón. Ikhwani fillah, ikhwani fillah, Allah tabaraka wa taala beggúnore toufik douk. صلة الرحم واجبة، والأعمام والأخوال من الرحم التي توصل وتكرم. Ibn Qudama rahmatullahi alaihi hoódde, yani, zin sasain asé, muain asé, illa muiyain asé, ínore taalluk gorón, yián wajibor bútore. Ítarar taalluk gorón, ítarar aza gorón, ó ítarar asé hadiya wagera don. Endilla Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi, الخالة بمنزلة الأم في البر والأمر بصلة الرحم يشملهم بوضوح. Egana gucír taalluk gor, ziba amor asé córiyotor maze, order asé, íba de asé, ín beggúnore cámil gore. Nizor de asé muiyaindore ma zagar maze rakón, saásita gorón, aza gorón, te ítarare telifón gorón, ítarare góror maze beraite aibolla dawot don, ín beggún de asé bála ham. Inor maze borkot asé, inor maze mal doulotor maze beci borkot ó, ar ador muhabbot beci ó. Allah beggúnore toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam bis-sawab. Honó ekkán golti óile Allah maf gorouk.